Ehansi ka nhlokomhaka leyi nge hlangana na Yesu. Va byeleni kwala mi ngo hlangana na Yesu. Loko hi ri karhi hi hanya ka vutomi lebyi hi hlangana na swilo swa ku hambanahambana. Mara namuntlha na madyambu mfundhisi Mashava hi ku hlohloteriwa hi mali wo kwetsima va kona ku ta hlohlotela ku hlangana na Yesu. Laha hi hlayeke kona hi twa hi ta Yesu Kreste na wanuna loyi a ri kona loyi a karhatiwa hi mimoya yo biha. Yi ri wanuna loyi hakanyingi a tala ku tshama a titshaveni, a tlhela a tshama emasirheni, a tlhela a tikhandletela na ku titsemelela hi maribye hikwalaho ka moya lowu nga n'wi nghena. Yi ri a sukile na le ndlwini ya yena, a sukela na va ka vona. Va zamile munhu loyi ku n'wi boha hi tiketani a tsema. Va zama ku vitana masocha ma n'wi khoma, va n'wi tsandzeka. Va ka vona va nga va zamini va lava na vavanuna lavo tiya, mara va tsandzeka hikuva wanuna loyi a ngheniwini hi moya. A ngo yo beburiwa na wona moya lowu, u yo ngheniwa hi moya lowu kwala ndleleni ya vutomi. Naswona a ngo yo wu apply-a moya lowo biha, wu yo n'wi nghena kwala ndleleni ya vutomi. Twanani mhaka yo chavisa. Yi ri a tshama a nga ambalanga nchumu, a hluvula na tisuti ta yena, a sala a nga ambalanga nchumu. Yi ri ndlela leyi a kumeka a ri aka yona a ku nga hundzi munhu, hi mhaka ya ku a swi kota ku mi phatlulela, a swi kota ku mi vavisa, na vaakatiko a va swi tiva ku ndlela yo karhi ku tala ku tshama n'wana wa ka ximanimani a ku hundziwi. Se yi ri Yesu Kreste loko a fika endhawini ya Vagerasi, endhawini ya Genezareta, loko a fika eka ndhawu liya etikweni ra Vagadara, sorry, loko a fika eka ndhawu liya tikweni ra Vagadara, kasi u nghena etikweni ra Vagadara, a hlangana na wanuna loyi a ri na dimoni ra Gadara. Se yi ri loko a hlangana na yena, na ku tshemba na ku pfumela ku vanhu lavo tala a va languseli ku lava ku vona filimi kumbe movie kumbe bioscope, hikuva Yesu a ha ku chika exikepeni, a va hlangani na swo hlangana xikepeni loko xi biwa hi magandlati, mati ma nghena, Yesu a yima a yimisa xidzedze, kasi Yesu u tlutela ka tlhelo lerin'wana ku ya pfuna wanuna loyi. Loko a fika vanhu va langutisa, Yesu u suka a tsungeni lowun'wana a tlutela haleno. Vanhu va tiko va langusa ku i wanuna wa njhani loyi a ya ku a kongomi munhu luya wo ka a nga tshineleleki, lowo vavisa, lowo dlaya, lowo phatlulela, loyi na nyama ya yena a nga yi tsetseleliki, wa swi kota ku titsemelela na hi maribye, wa swi kota ku tikhandletela se munhu un'wanyani ke. Mara Yesu loko a humelela, vanhu va ha languseli ku lava ku vona bioscope leyi nga ta humelela. Vo vona wanuna luya a tlakuka, a tsutsuma a ya laha ku nga na Yesu, na ku tshemba na ku pfumela ku a va languserini ku u ya phatlulela Yesu kumbe u ya faya Yesu hi maribye. Ma n'wi vona wanuna loyi na nkarhi wa ku kerha malebvu u hava u ta kerhiwa hi mani, na nkarhi wa ku kerha misisi u hava u ta kerhiwa hi mani. Ma yi vona misisi yi nga kamiwangi, yi ri karhi yi chavisa na malebvu ma yena ma ri karhi ma chavisa, a tsutsuma a honoke matihlo a ya aka Yesu. Twanani ku ku humelele yini vo papa wa mina, vatswari va mina, n'wina mi nga tshametela la. Loko a fika la a ku ri na Yesu, a wela emilengeni ya Yesu. A khisamela Yesu. A nge se tshama a swi endla vuton'wini bya yena. Loko a khisama, Yesu a swi vona ku ku na dimoni ri nga nghena munhu loyi. A tshinya moya lowo biha. Yesu Kreste u ri eka dimoni leri, hi wena mani? Yi ku hi mina vandla vito ra mina, hileswaku hi tele. We are legion because we are many. Hi tele, se vito ra mina hi mina vandla, hikuva a ni nexe aka munhu loyi, hi tele. Amen. Yesu Kreste a tshinya mimoya leyi, yi ku hi kombela ku nga hi hlongoli la tikweni leri. A ya ha lava ku onha mimoya leyi, u nga hi hlongoli. Yesu a yi hlongola, yi nghena ndzeni ka tinguluve mimoya leyi. Tinguluve ti swi twa ku no, swilo leswi a swi hanya na n'wanuna loyi hina hi nge swi tiyiseli. Ti tsutsuma ti ya nghena lwandle, ti fela lwandle hinkwato. Tinguluve leto tala swinene. Mara mimoya leyi a yi ri ndzeni ka munhu loyi yi ringana tinguluve letiya ta matawuzene letiya. Ti pengapenga ti za ti ya nghena alwandle. I mimoya leyi a yi ngheni n'wana wa munhu. Tiko ri ri ku hlekeni. Alleluya. Yi ri va ka vona loko va ta seni, hikuva va vitanana phela ku he, papa luya u hlangani na Yesu, u hlangani na wanuna loyi a nga n'wi pfuna. Yi ri loko va ta va n'wi kuma a ri munhu. A ti vona ku a nga ambalanga. Loko va n'wi hoxa buruku a hatla ambala, va n'wi hoxa hembe a hatla ambala, va n'wi hoxa baji ambala. A va munhu, a hlamba a basa. Enge a ti langusa, a sungula ku ti langusa ku hi mina, kasi a ku humelela yini? Loko a langusa miri wa yena a kuma ku wu tsemeleriwe, se ni tsemeleriwe hi mani? Hi ku leswi a swi humelela a nga titwi hi mhaka ya ku wanuna loyi a ngheniwini. Alleluya. Mara loko se Yesu a nghenini, va n'wi kuma a ri munhu. Va languse va lamukele kusuhi na vona. Ma va vona valavo? Mi nge va koti loko va nge se hlangana na Yesu. Ma swi lava a mi swi lavi, a mi nga va koti valavo loko evuton'wini bya vona va nge se hlangana na Yesu. Vanhu lavo tala va hlanganile na mavabyi, vanhu lavo tala va hlanganile na swikweleti, vanhu lavo tala va hlanganile na mafu, vanhu lavo tala va hlanganile na ti-probleme, vanhu lavo tala va hlanganile na swo tala leswo tika. Mara namuntlha ni hlohlotela ku hlangana na Yesu. Hlangana na Yesu evuton'wini bya wena. Vanhu lavo tala va hlanganile na vusiwana, va ku u yo hlangana na yini a ngo basuluka, u hlangane na vusiwana. Swa vusiwana mi swi vonile, ku tikeriwa mi ku vonile, mara namuntlha na madyambu hlanganani na Yesu. Hlanganani na Yesu. Loko u hlangana na Yesu, vutomi bya wena byi ta cinca. A mi nga ha fani na le ku sunguleni. Halleluya. Hlanganani na Yesu. Yi ri wanuna loyi a xanisiwa hi mimoya leyi hikuva a ngheniwini. Va languseni kwala kusuhi na n'wina. Mu nga mi se ngheniwa na? Ya, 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 ya. Ku na vanhu lavo tala, van'wani i vomakhelwani va n'wina, a mi hanya kahle na vona, mi hlamulana kahle na vona. Loko mi sweka swakudya mi phamelana mi nyikana. Ku haleno hi sweki swifaki namuntlha a mi phama swa n'wina, mi phamelana makhelwani wa n'wina, a mi pfunana minkarhi hinkwayo. Mara namuntlha makhelwani a va ha mi hlamuli. Ku humeleli yini hi makhelwani wa n'wina? Makhelwani va ngheniwile. Ay, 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 ay. Makhelwani va endlini? Va ngheniwile hi moya lowo biha. A hi swona leswi va nga xiswona, va yo ngheniwa. Siku va nga ta hlangana na Yesu, mi ta swi vona ku a va nga ti endlisi makhelwani wa n'wina, a vo yo ngheniwa. Va languseni kwala kusuhi na n'wina, mi ngo swin'wana mi nga ni landzeleli, ni va ni yo ngheniwa. Mativo wanuna wa muti wa tirha kahle, a hola kahle, a posela ndyangu wa yena n'hweti na n'hweti. A tlhela a vuya ndyangwini wa yena n'hweti na n'hweti, a promotiwa tirhweni, a hola davulu mali leyi a yi kuma. Loko a ha ku promotiwa a nga ha posi nchumu a kaya, a nga ha vuyi a kaya. Ku humeleli yini mfundhisi Mashava ka papa wa muti? Papa wa muti se va ngheniwile. Ayayayayayayayaya. Heyi, mimoya leyi ya pfa yi nghena. Mi kurisa kahle vana evuton'wini bya n'wina, va ka va mi yingisa kahle swi saseka, va ka va rhandza na swa xikolo kahle. Mi ku la ni ta humesa madokodela, la ni ta humesa tiloyara, la ku ya huma vafundhisi. Heyi, n'wana a mi jikela kwala ndleleni, a nga ha rhandzi ku ya xikolweni, a nga ha mi yingiseli tanihi mutswari. Ku humeleli yini hi n'wana wa jaha kumbe wa nhwana? N'wana se u ngheniwile hi moya lowo biha. Hambi mo ba a mi nga n'wi koti, hambi mo n'wi panicha mi nga n'wi nyiki swakudya a mi nga n'wi koti, hambi mo pfala geti mi xava na ti-razor wire ku a nga ngheni loko a nga vuyangi hi nkarhi lowu mi wu lavaka a mi nga n'wi koti, hikuva n'wana u ngheniwile. Ene moya lowu nga n'wi nghena wu na matimba swinene, i dimoni ra Gadara. Ene moya lowu loko wu nghena, moya wa dimoni loko wu nghena, kahle kahle moya wa dimoni, moya wa madimoni wu mi kuma mi paki kahle swilo. Swi fana na loko mi paki swilo kamareni, mi paki mbedwa wa n'wina, mi paka xitafulani xa n'wina, a ni mina rhumu yin'we, mi paka swilo swi tshamiseka. Se moya wa dimoni wu fika wu cinca mapakelo ya swilo, wu teka mbedwa wu yimisa, wu teka switafulani swi hundzuluka swi langusa henhla, wu teka swilo. Loko mi nghena akamareni ya n'wina mi ya kuma swilo swi nga ha pakekangi the way leswi n'wina mi swi lavisaka swona. Hi leswi moya wo biha wu endlaka swona loko se wu ngheni munhwini, wu cinca matshamelo ya swilo. Hi ta twa hi mahlamulelo na mavulavulelo ma n'wina ku va hlamula mfundhisi hi ndlela leyi. Hayi, mapakelo ya swilo leswi a swi ri kona endzeni ka yena munhu luya se swi cinciwile, hikuva mhani kumbe papa se va endli yini? Va ngheniwile. Va ngheniwa vanhu, va ngheniwa vanhu. Loko munhu a ha ku tekiwa mutini a xixima kahle nuna wa yena, a n'wi hlonipha, a n'wi swekela, a n'wi hlantswela, swi famba kahle. Mara sweswi a swa ha endleki swilo sweswo. Ku humelele yini hi mhani wa ndyangu? Mhani se va ngheniwile, se va ngheniwile. U ta vona na hi mpahla leyi va yi mbalaku ku ha va tshama va mbala swo manyela va lava swi sukela kwihi? Haye, mhani se va endlini? Va ngheniwile, se va ngheniwile, va ngheniwile. Se va ya ne le ka photoshoot ku ya xutiwa, ku postiwa ne le ka Facebook, mi va mi komba na loko va ka va ya hala a va se tshama va famba na nuna tindhawu teto. Swi tiveni ku mhani wa ndyangu se u ngheniwile. Ene mi nga n'wi hleki mhani loyi, a nga ti endlisi, u yo ngheniwa, a nga beburisiwangi swona. Ene a hi leswi a swi lavaka. Muapostola Paulo a ku leswi ni swi lavaka ni tikuma ni nga ri ku ni tikuma ni ka ni nga endli swona, leswi ni nga swi laviki hi swona ni tikumaka ni ri karhi ni endla swona. Loko munhu a ngheniwile swa chavisa. Moya lowo biha wa dimoni kumbe wa madimoni a wu na, a wu hloniphi position ya munhu, wa nghena ne le ka mfundhisi. Ni endle ku mi kota ku twisisa ku loko wu nghena ne le ka nandza wa Xikwembu, n'wina mi nga membara mimani. Wa nghena ne le ka lavo dyondzeka. Maria wa Magadala a ri injhiniyara ya ku endla swikepe, hi yena a maka swikepe, mara a ngheniwile hi mimoya ya 7 ya madimoni. Yesu u hlongoli mimoya ya 7 a hehla ka Mariya wa Magadala, injiniyara ya ku kota na ku endla na swikepe. Mara u nga hloniphi ku Mariya wa Magadala i injiniyara, moya lowu wu nghena. Paul kumbe loyi a hi n'wi vitana Saul a ngheniwa hi moya wa ku dlaya, a dlaya a yimelela na le nyangweni wa kereke, a dlaya vazalwana. Mara siku rin'wana loko a pulana ku ya dlaya endhawini ya le Damaska, kwala ndleleni a hlangana na Yesu. A hlangana na Yesu, rihati ri ba wela hansi. A ku humani hosi, ku huma voyisi hi le matilweni yi ku hi mina Yesu loyi u n'wi xanisaka. Se a ku se ni endla yini? A byeriwa ku ku na Ananiyasi, yana ka yena, hi yena a nga ta ku byela mfundhisi ku u endla yini. A hi mina ni ku byelaka, ku na malandza ma mina lawa ni tirhisaka wona. Famba ka yena u ta ku byela ku u endla yini. Ku sukusela kwalaho Sawulo a cinca, a hundzuka muapostola Paulo, a tsala mapapila lamo tala Bibeleni. Muapostola Paulo leswi a swi endla a ngheniwile. Hosi a yi pfuni yi katekisa. Aleluya. Ku na Xikwembu lexi nga hi pfunaka mina na n'wina. Moni ku eka n'wina yi ri loko a pfunekini munhu loyi, u ri aka Yesu, ni ta ku landza la u yaka kona. Yesu a ku hayi, u nga ni landzi, famba u tlhelela ka va ka n'wina, u ya va rhipotela mhaka leyi. Hi ndlela yin'wanyana na kwele ka rixaka ra ka n'wina ka ha ri na van'wani va nga ngheniwa, se famba u ya va pfuna hikuva na mina ku pfunile. Va ka hina hi hanya na vanhu lava nga ngheniwa. Mi ta swi vona hi loko kwalaha kaya loko mi sungula ku humelela, mi jelazeriwa na hi vamakwerhu wa n'wina, mi jelazeriwa na hi va lava kwala kaya va ka n'wina. Why va nga tsaki, va nga ndhundhuzeli? I ku va ngheniwini hi moya lowo biha, hi wona wu va phuxaka ku va va na jealousy ehenhla ka vutomi bya n'wina. Hlangana na Yesu. Mani wa mina, papa wa mina, kokwani, loko mi lava ku swi famba kahle swa vutomi bya n'wina, hlanganani na Yesu. Mi nga va na mali ya kahle, a yi bihangi mali, na mina yi lava mali, mara loko mi nge se hlangana na Yesu a mi nga tiphini hi mali ya n'wina. Hi famba swin'we kereke ya hosi. Mi nga va na swilo swa kahle swo saseka, mara loko mi nge se hlangana na Yesu evuton'wini bya n'wina, swilo leswiya swo saseka a swa ha tikombi na ku n'wina mi na swilo swo saseka. Hlanganani na Yesu mukhalabye, hlanganani na Yesu mhani, hlanganani na Yesu papa, swa n'wina swi ta tshamiseka, swi ta mi fambela kahle. Loko mi hi vona hi yimi haleno, hi yo hlangana na Yesu siku rin'wanyana, hi n'wi amukela tanihi hosi na muponisi, a cinca vutomi. Haleluya, a cinca vutomi. Hlangana na Yesu, swi ta cinca vuton'wini bya wena, swa kahle swi ta va kona. Hlanganani na Yesu. Vusiwana byin'wana, ku tshikeleleka kun'wana, a hi ku mi hava matimba ya ku humelela, no, ma kona, ko xota ku mi hlangana na Yesu n'wina. Ku na munhu loyi a holaka 1000, no nyika xikombiso, na munhu loyi a holaka 20,000, mara loyi wo hola 1000 a ku xoti swakudya mutini wa yena, luya wo hola 20,000 va sika ku sika. Why swi ri hi ndlela leyi? I ku lowa 1000 u hlangane na Yesu, lowa 20,000 a nge se hlangana na Yesu. Se a swi nga fani. Hlanganani na Yesu. Ku na vanhu va hanyaka vutomi bya ku titsemelela, va hanya vutomi bya ku tikhandletela hi mhaka ya ku va twi mani mani a ku yini, ma tivavisa. Loko u hleviwini u famba u vutisela ku why mi ni hleva, mi le ku tikhandleni, mi hanya vutomi bya ku tikhandletela. Loko mi teka foni ya nuna mi secha ku u foyineriwe hi vo mani, u WhatsApp na mani, ma tikhandletela, hi ku leswi mi swi lavaka mi ta hlangana na swona, ene swi ta mi vavisa ngopfu. Mi tikhandletela mbilu. Mi nga tivavisi. Hlanganani na Yesu. Vutomi bya n'wina byo lava mi hlangana na Yesu ntsena. Swa n'wina swi to tshamiseka, swi mi sasekela. Xivutiso ni nge se a ni ya khongela i ku mi hlangani na Yesu evuton'wini bya n'wina na? Ka ha ri na mhani sweswi kwala tikweni wo byela vo mhani lava hundzaka va kha va ya kerekeni va kha ku mi hi khongeriso, mi hi khongeriso, eya mi hi khongerisa. Swi vula ku swa n'wina swi le ku fambeni kahle swinene, a swi lavi Xikwembu ndzeni, swin'wana swi lava ku n'wina mi hlangana na Yesu evuton'wini bya n'wina. Hlangana na Yesu. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hlanganani na mani? Na Yesu. Mani swi tivi ku n'wina mi nga va mi ngheniwi hi yini kwala endleleni ya vutomi. Van'wani va ngheniwa hi rivengo, van'wani va ngheniwa hi moya wa jealousy, van'wani va ngheniwa hi moya wa ku solasola. Vanhu va ngheniwa hi swilo swa ku hambanahambana swa tixakaxaka. Wun'wani u ngheniwa hi moya wa swikweleti, leswi a kolotisaka swona a nga ha khomi na foni, swin'wana a nga ha swi tivi no u kolota va mani. Swilo swa chavisa, mi dinga ku hlangana na Yesu. Dinga ku hlangana na Yesu. Mi dinga ku hlangana na Yesu. A hi khenseni Yehovha, a hi beleleni yena, hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Vongani Hosi, vongani Hosi ya tihosi, a hi yisameleni yena, hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Tiko a ri hlekini loko ri vona vutomi bya wanuna luya. Va hleka na vatswari va yena, va hleka na maxaka ma yena, kasi a va swi tivi ku leswi vumbeke hi Hosi swi hlayisiwa hi yena, hikuva nsovo wa yena i wa masiku hinkwawo. Ni khongela ku lava a va mi hleka, a va mi kumi mi ri munhu evuton'wini, a va mi kumi mi yimi kahle aka swa ntirho, a va mi kumi mi yimi kahle endyangwini wa n'wina, a va mi kumi mi yimi kahle ka swa tidyondzo. Hambi mi nga ha kotangi ku ya mahlweni, vana va n'wina loko va dyondza hi n'wina mi nge le ku dyondzeni, hi n'wina mi nga ta khensa Xikwembu hi ku dyondza ka vana va n'wina. Ni ri luya nga mi kholela ngopfu vuton'wini, loko a hlangana na n'wina a mi kumi mi ri munhu, munhu wo languseka, munhu wo humelela, munhu wa xiyimo xa le henhla. Ni ri a va mi kumi mi ri munhu. Leswi a va mi vonisa swona va nga ha mi vonisi swona. Xikwembu a xi tisi ku cinca a henhla ka vana va n'wina, va va vona va ri vanhu, vatukulu va n'wina va hundzuka vanhu, vanhu vo tshembeka, vanhu vo antswa, hi antswisiwa hi Xikwembu. Ra ta siku leri va nga ta mi kuma mi ri munhu, na n'wina mi ri na swona leswi va nga na swona, na n'wina mi ku mi tlelaka tiyindlu leti na vo va tlelaka ka tona, mi dirayivha dirayivhaku timovha leti va dirayivhaku mi tirha tihofisini leti va tirhaku ka tona mi ri siku rin'wana na n'wina va ta mi kuma mi ri munhu mi nghena na n'wi mi phuxa troli leyikulukumba a va mi toloveli ku mi khoma ximanjana mi ta phuxa leyikulukumba yi tele mi tlhandleka na xin'wana ni henhla lexi nga heta malembe mo tala xi nga kumeki va mi kuma mi ri munhu loko mi fika le ku hakeriwaka va ku i khexe kumbe khadi na mi va byela mi ku khadi halleluya va ku ra swayipa kumbe ra thebana mi ku ri pfumela hinkwaswo ni ri na n'wina va ta mi kuma mi ri munhu siku rin'wana na lava nga mi divorsa na lava nga mi tshika siku rin'wana va ta mi kuma mi ri munhu mi endliwini hi yesu a mi endla munhu loko mi nghenisa uvoko firijini mi huma na leswi mi swi lavaka mi nga langutisangi mi nga kolotangi helo na n'wina siku rin'wana mi ta va munhu a hi pfaleni matihlo ya hina xikwembu lexi hanyaka na khongela hi vito ra yesu lava nge sa ku amukelaku tanihi hosi na muponisi vapfuni va ku amukela wena hosi ya matimba wa cinca xiyimo xa munhu hosi ya matimba wa hanyisa na khongela hi vito ra matimba ra yesu kreste loko munhu a ri wun'we a ku amukela hosi u ponisa lavo tala a ponisa na rixaka ra ka vona one man for restoration na khongela hi vito ra matimba ra yesu kreste leswaku lava nga twa rito leri la xikwembu a va yi va ya cinca mindyangu ya vona leyi va humaka eka yona a va yi va yisa ku cinca hi toto lowu swa kahle swi swi ya endleka hi vito ra matimba ra yesu ni vulavula vutomi henhla ka vona u te lovo vo lulama hosi ya matimba a va nga fambi va kombela swakudya u vulavurile hi nomo wa davhida a ku ni vile lowuntshwa sweswi se ni dyuharile a ni se tshama ni vona vana va lowo lulama va famba va kombela xinkwa kumbe va dya tidasbini hosi ya matimba na khongela pfuna mhani lavaya kokwani lavaya papa lavaya mutswari luya u n'wi endla munhu hi vito ra yesu na swa vona swi tshamiseka lava nga apulaya va vitaniwi mintirhweni lava vabyaka a va horisiwi lava nge le swikolweni a va pasi hosi ya matimba nyika vanhu lava ku navela ka timbilu ta vona hi vito ra yesu kreste va endli vanhu laha na loko va nghena ndhawini na vonavo va nga ta xiximiwa hi vito ra matimba ra yesu in jesus name amen god bless you.